Куба дам сұрайды, қайықта ойнайсың раста деп, мен Фьюри рас деген серверді өнем жеге. Ол серверді уже көбісі таниды и білет. Барлық сервердің IP-ін описанияға қалдырып кетем. Сосын сендерге менің артымнан подарка магазиндеріне промокод жасаңдар болады. Фьюри 1405. Сіздерге 75 рубль береді. Ассаламу алейкум жеге. Сендермен бірге бар кей. Менің ойымша сіздер видеоны сағынып қалған шығарсыңдар. Сендерге көп-көп рахмет әр видеомды қолдап жатқандарың үшін. Бірақ YouTube деген көре алмай жүр ау деймін соңғы кезде. Менің лайктарымды төмендетіп, видеомның монетизациясын өшіріп саған, сары доллар беріп бастаған, сол үшін менің видеомды рекомендацияға лақтырмайды. Жеке сендерден көмек сұрағым келіп отыр осы видеоға. Мамалатып барлығыңыз барыңша лайк басыңызшы. Мен сіздерден 8000 лайк сұрағым келіп отыр осы видеоға. И комментарияны көп жазыңыздар, көп рекомендацияға шығару үшін. Сендерге ешқандай да сомнение жоқ, кәм мамалатып лайк басатындарыңызға соңғы видеоларға 7000-8000 лайк жинадыңдар. Ал соңғы 2 роликті YouTube деген алып тастаған рекомендациядан сол үшін көп адамдар қарай алмай алды. Поэтому давайте мамалатып лайкты баса беріңдер. Кішкентай реклама и потом одан кейін видео қарай берсеңдер болады. Өзіңнің жақсы көретін ойыныңа кіресің, кейінетін затың жоқ па? Онда саған Loot Farm көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия, әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Loot Farm-мен бірге ол, ошақтан ал. Так, по-прежнему бірінші сервердеміз жеге. Сол карта баяғы. Менде деген алдыңғы видеодан қалған изучениелердің барлығы бар. Пышка, Томиган, аномномно, енді бабовка бар, менде сачил тауы алу керек берсам. Менде біраз сишка не изучен шар, я сишка не изучена. Негіз алдыңғы видеода изучать тауы алу керек. Оның барлығын мән бермеппін, шынды айтсам. Қалай барсам екен де ойлау отырымда, қай жақпен барсам екен де ойлау отырымда, бір жол керек та маған, бір жол. Жолдан чисто компоненттер фармить етіп, и азмаз ресурс салып, бір центр жақарата үй салғым келіп отыр, чтобы лавушкам көп ойнау үшін да, адамдар лавушке көп түсетіндей қылып. Ема! Жап жаңа басында сачел айтып отыр едім. Үлкен ешіктің ішіне сачел түскен ғой. Так, игростартын жерме келдім, да? На жақта деген рейзетілген үйлер көп екене. Жақсы-жақсы, барлығын қарап шығамыз қазір. Опана. Негізі, үшінші версак бар үй тауып алсақ, ол да жақсы барады негізінде. Мына нәңгілді үйде үшінші версак бар шар. Так, мынаның патологынан рейзет кетті о. Так, опа. Мәссаған бадик. Мәссаған керек болса автоматтар. Мәссаған керек болса бур натуре фуловой. Мәссаған керек болса ака разрывной. Үшінші верстак еще. Так, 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 пацаны, думайте ету керек мына жақта. Так, менде деген сервердің өзінің несі бар ғой. Ежедневный кейс, так. Инвентарьна кремс, опа мне. Получить ресы. Все, получить ресы. Так, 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 шкаф хайда, шкаф хайда. Сонгранда. Слазяхто. Найс, все болды. Идеально. КСГ-дан. Өзіңе ұнаған ең әдемі скиндерді арзан бағаға алғың келсе, саған КСГ фаст көмектеседі. Осындай әдемі АВП-лар әртүрлі дигла, калашқа, МК-ға әртүрлі скиндер бар. Егерде солардың біреуін алғыларыңыз келсе, астында ссылкамен кіріп, алсаңыздар болады. Біздіңде үшінші версак и миллион оружия ғой жеге. Пока что начальный затқа бізге жетеді нормально жеге. Все, осылай астына қарата түсеміз енді. В общем, жердің астында үй десем болады ғой даже. Так, енді бұған былайынан есік салып қойсам шкафыма қарата да. Иә, менің ойымша осы дұрыс болады деген ойдамын. Так, бізге на содержание тағы да зат керек, ё-моё. Мыналарды алу керек болды. Мыналарды мен алып қойып отыр едім негізі, на черный день, да? Мынау деген сервердің өзінің заты, если че жеге мынандай ежедневный кейсі дегенге кіресіңдер, и сосын әр күн сайын осындай кейстен подарка келіп тұрады. Осы заттардың араларынан осындай зат аласыңдар ме? Мынада карга шыққан екен да? Мына үстінде тұрған кәдімгі адамдар ма екен?
Ажа ботлар тұрға прикенте жеге. Үш крейт ашылған. Ботлардың барлығы тұр. Адамдар жоқ. Ботының бәрі тұр. Давайте центр жақ қарата. Сүйіктас ұшақтан. Крейт ұлтат етсек. Самое главное өлген жоқпыз. Медицина аламыз. Крейттер қайда? Крейттердің көбісі астында шығар меніңше. Так сразу пум-пум-пум-пум-пум. Кірпейту керек нектарға. Так, нормально, бірінші крейт қосылды. Каргалу татит петсем. Үлкен печки, ё-мы. Енді керек заттардың барлығын татитек. Найс, стена. О, екі крейт қосылды. Найс. Үшінші крейт онда үстінде олып тұр ғо. Тұра тұр. Үшінші крейт мүне тұр ғо. Оооо. Все, идеальный, ёмай. Үстіне қарата шықпаймыз енді жеге. Барлық астында тұр. Блин. Серьезно? Ема, жеге. Үші минут тұр қалды. Ёмай, қазір. Радиациядан өлем ғой мен. Үш минут. Но уже шығып баратыр картадан. Ең бірінші қосқан крейтім осы емес бітті менің де. Блин. Сонда мен кешігіп қалдым ба не? Мәз ол отыр едім. Крейттерді ұлта сетем ғой деп. Төрт минут. Не-не-не. Жетіспеймін уже жеге. На ресурстарға алайық та затайық құрсын яқтан. Шақ натуре. Все. Кетеміз домой. Ема, радиация орватыр жестко. Мааааай, каргамай. Я сен напоследок, маған атып кетсу, шапалымыз атып кетсу. Ема, бір проблема джеге. Менде сетхом бойылған жоқ қом. Ема, кам. Бүкіл океанды жүст бастағандай олды қом. Нехтардан енді керек заттар фармить істеген, енді осы үшін шықтық қой негізінде. Нечайны карғаға керек бетіп едім. Жетсем қойда өліп едім, ол манадан жүрген карға болып тұр. Серьезно? Мана крейтті үшім ұлыта жетпеген ба не сонда? Лабушкі месіп айтыр? Прикенте, ешіктердің барлығы тұр, еші крейт ұлыта жетілмеген қо. Найс. Каргадан ұлыта жетіп алмасақ та айтыр, ұшақтан ұлыта жетпет екен де крейтті. Ішінен бір нормалін зат түсіп қалар. Енді крейтті күтек. Так, пока мына крейт ашылам дегенше бару, 15 минут дайын болсын ажақта күткенше. Давайте үйге барып байтек бірінші. И потом жаймен асықпай келерміз. Ох, ё-майо. Да, блин, серьезно, пацаны? Нуктар просто. Так. Калашистер. Пацаны. Ё-моё, менкам. Нағыз пилотпын ғой мен кәдімгі деп орам. Наларды татауға алдап кететіндей. Так, төрт бадик керек маған. Так, наларды лақтырайық. Жаман керек емес заттарды лақтырып тұрсайық. Тезірік. Екеу бір жерде жарылық балан ғой еші. Ё-моё. Ё-моё, үйде бұрылар бар. Таста. Маған топсет керек. Тезірек топсет кеу алу керек. Налар жақын жерде тұрмайды, атыратын адам емес шар енді. Деген ойдамын. Так, екіншісінде не бар? Екіншісінде де топсет, анау мұна оқтар. Браниясын. Затын аламыз, все болды. Еттік. В погоню, просто в погоню, ё-моё. Ема, жаман күлкім күлтті түрі, ема. Походу, мына үлкен ағашыпты көріп түсіндар ма, мына үлкен ағашыпты, соның ортасына өтіп кеттім ғой мен. Анылар соған қадалып қалған болып тұр ғой. Блин, әдемі ғой, просто әдемі ғой, ема. Ақыр жеттік ау үйге, да? Енді үйіміз, на үйімді кішкені абастрой жетет жарым мен. Так, нормально. 1300 скраб.
Так, изучательный стол қойып бар ғой, мен сачелдерді изучать етіп берсіз, сачелмен бір нормальный бір үйлерді рейету керек болып тұрмаған деген. Дәл осы жерде мен сияқты түсінбей қалдыңдар ма? Ой, өзім де түсінбей қалдым, шыны керек. Бұл үйдің бұрынғы хозяин екен, рейдетіп кеткеннен кейін кірген серверге. Үйіне сетхом бергісі келген ғой, сетхом жазған. Осы үйден шыққан ғой, ой, мен де шошып кеттім. Алдыңғы уақыттарда қызық болады, ой, жоқ қылғанылса просто. Айо, шошып кеткенімдей. Кім үстім дірілдік кетті ғой кәдімгідей. Күшті болып ағаш фармить етіп жүрмін да. Анау жаңағы үйдің хозяині мені үйден выселять етіп отыр. Так, 15 000 ағаш фармить етіп алдым. Жетеді деген ойдамын енді. Так, на лестницаларды алып тастайық. Тихо. Мынаған сонда не достық бар ма не? Тихо. Мына үйдің ішіне кіріп кеткен жоқ па? Дәл осы жерде мен дымды түсініп отқан жоқпын, шыны керек, просто тупит етіп отырмын бар, басым деген айналып отырмын. Мына жақта есік тұрды ғой, білесіңдер ма? Сол есікке ана адамның достығы бар. Менің шкафым кілттеніп тұрған жоқ, просто алды да шкафты алып тастады, ана жақтарда стенкілерді ремонт етіп тастады, если түсінбей отқан адамдар болса. Біреудің үйінде тұрсаң осылай ғой міне. Блин, жетісіп қалдым мен застройщик жатқан жерімде. Ё-моё, мына үйің қалай достық болды ана жақта? Анау қар жақта деген менде деген есік болды ғой. Жеге, мен сияқты тупит етпеңдер, келесі естеріңде болсын. Шкафты обязательно кілтеп жүріңдер. И потом біреудің үйіне тұрмаңдар. Дәл осылай видеомның бірінші күні бітті. Не де болса, жосқа тупит етіп қалдым. Келесі күні қайтадан новыйдан бастайым деп шештім, но жалғыз өзім емес, қасымда Леон болды. Міне, дәл осылай біздің выживаниямыз басталды. Так, в общем, мына калаштарды қайықтан алғанымызды сұрамай ақ қойыңдар. Блин, Леон әйтеуір бірдеңе сүйтті жерді. Калаш есті өлтіріп тастаған ғой садақпен. И сол калаш естің несінен, в общем, бордалайзат шықты ғой инвентарынан. Жап жаңа кірген бойымыз, мына жақта танк жүр, ой, былай қарата жүр. Так, в общем, жиги, былай. Сендерге бүгін қандай план жасайтынымыз айтып кетейік, уже видеоның өзінің атынан біліп отқан шығарсыңдар. В общем, сол ловушка үйді қазір мына жақтарға істейтін боламыз. М11 или L11. В общем, сол жаққа қарата жетіп алуымыз керек. Уголь беріп жатыр ғой тек. О, фрагмент металла беріп жатыр. Найс. Үлкен коптерден қалған затты үйсіп фармить етсеңдер, сендерге осындай уголь, фрагмент металл, анау мынау заттарды береді. Береміз бізде топовый топор. Яқта топливо бар ғой, кетік жүр. Мына жақта коптер бар екен. Так, бір ловушка құрастыратын үй жер іздеп жүрмін пока что, джиги. Мынақтарға деген ловушка құрастыруға болады да, но бірақ просто деген бізге адам көп жүретін жер керек қой. Опа, міне жер таптым. Нормально, мынақтарға сала алмаймын да уже, да? О, мынақтарға сала аламын екен, емайымын, бірақ кішкене бір. Бірақ сонда пока что кішкентай кебитке құрастырып қояйын. Фюридікін алдық. Мен естіп кет алып кеткен кезде біз рейд етіп кетіп жүрмесін енді. Шетір вип набор. Верстак алдым, үшінші верстак. Все болды идеально. ЛРК ал, мә. И тизерік мына антирейдер цехта мыналарды. И сосын тизерік каргаға го. Ане қапталда кетіп жатыр бір адам. Опа, бердан кімен кетір, менің алдымда. Магазинде. Келесі. Өлтірдім біреуді. Екіншісі де болды. Со, походу, супермаркетте болды ғой деймін. Има, ЛРК. Ауля, мен хилсотын. Өліп қалма тек. Үшті ішке өрдім, қатып. Хорош, красавчик. Айс. Алло. Да, азма заттар бар екен.
Артта, артта, артта. О, пушу мен бердан кезат салуайын. Біздің үйіміз қайықта кен біледі, жаңа рейчі сауатқандар қайды кен? Қайқа рейчі сауатыр кен? Жо, мұналар емес, мұналар емес 100%. Айтып атын. Үш түчке өрдім. Басына е, тела екеу. Хилсіз сауатыр тастың артында. Яқтада бір коп тұр тұр екен. Қажерде олды анау жалпы? Өшерде олды ма? Мен алында! Құқлаттым, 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 құқлаттым! Ема! Жаман қашады екен мұна бәлеңе. Ерсе біз каргада болған кездегі бұлар келіп бізі рейд етпастамас үшін үйімізді кішкені улучшать етпастық та тезірек каргаға қорықпайтек онда. Ооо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 
Мен кәм жоқ қыладым, емай, қыпымның бәрі кетті. Фонарик жоқ, сол проблема, емай, бізге күту алу мүмкін. Оң жағында болу мүмкін. Тихо. Ішім көрінбейді, пока үстімен жүре тұрек кішкене. Нақта үшінші крейттің жасалған ящиктерін лута жетпеген. Соған қарағанда біреу крестовачист отыр, я әрем нақта біреу. Екі крейт бір жерде тұр. Міне отыр. Біреуін құлаттым. Брось, 100%? Утопим. Ай, хорош, и киуди, ма? Син красиво, ты тот рет, нахе, кильки. Не, мне не брюн топтами, син мне брюн топтами. Тихо. Надо давар, не, надо давар. Найс, пешка, оно много, так, тратер. 10 минут клоп надо. Сунда, и киуди, улган был трогада был жерде, да? Има, син гультур, чуть-чуть холодно. Ощ, има, жите, жите золотой этот... Монета. Найс. Так, обыскать этот цех. Надо деген компоненттер бар екен. Не, үш хазмат бізде уже. Так, бізде бір крейт ашылды. Так, не бар бұның ішінде. Ну, керектен заборды алып қалсақ, мынау керек емес. Так, вот. О, АК. МВК дверь, хорош. Чизинская дверь. Еди, миллион скраба. 4000 скрапқа 4000. Каргадан келгеннен кейін қалайда атысу керек, или антирейтке бару керек. Қапталда біреулер рейт жасап атырды. Опа. Мына нәне де походу мне. Осы үйді рейт атыр бұлар. И сишка. Алдынан рейт атыр, мына қапталына айналып бару керек мен. Тихо. Ультра аласың ба? Сен на тұрмануң? Аптан кет, бляз. Но мана ағазы кен ғо. Тихо. Че ма, читек па е? Читак па, но? Мені қайдан білдім, но? Білмей, мені молды дейт писаның арап бірді. Я. Мені читак, походу. Прикинь, син лутачит кинжок даже за мины сразу мангарват, про прикинь. Мин синдерге бундай нарезклерден дишон кою атрам, синдер тсин синду атрам. Мин бір видеоны турткен или бискен сюрем джиги. Мене дәл осы видео екінші күнінде негізінде әдемі видео шығатынет. Просто үйдің шаруалар шықпал мағанда. Үйдің шаруалар шықпалт, үйдің адамдарын апару керек болт мәшінемен бір жерге. Поэтому записті тұқтату керек болт мен маған. Поэтому үшінші күнге қалды. Има ана қара, костерларды қара. Има ана жақта костерларды кәм. Ончық қылып қойып саған ғой, жегенін қараңдар. Қайсы. Юх, ах, юш, уш, аш, уш, уш. Йо, моя неше миллион калаш. Так, бізде не бар вообще, керек емес жерден да, еже да. Солардың барлығын лақтыру керек, так, мына луктардың барын лақтырамыз. Саған біреу осы жаққа кір дедім, а? Менде деген орын аз. В общем, сиган чалдым, калган на лолчиш. Так. Бля, не геолай. Айдан гелиоидинг, мина тот кангизе. Ай, хорош.
Хорош, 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 мы байтит троим газе. Найс, мне сразу. Застройте пцинч, соловьёнич, тизерик. Оля, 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 мен кабарам. Күтші мен. Так, мен сұрттарды бір қарап шайын. Манаға қазы кеңдер жоқ бекен. Нормально. Кішкене шыда. Өліп қалма тек. Ай, хорош. Найс, үйіміздің қасы деген тип-тегіс. Өшім жеге клановый дом салайын де отырым. Сендер үшін. Сендер жақсы өресіндер осындай клановый үй салғанымды. Ежіневіне кейс аш, ежіневіне кейс аш. Оу, пэш пэшка берд. Сынан келді. Сен бедім. Так, тағы да бір. Скрап бар екен, еші скрап берді. 250 скрап берді бізге. Азма жетпей деген бізге үшінші верс таққан. Берса жеткіземіз. Тунехта сишками речь сотр. Жаб жақын жерде. Кит, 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 кит. В общем, жаб жақын жерде. Так, G12 жақтарда. G12 жақтарда речь саватар. Джиге жаб жаңа жарылған көрдім. Бір нормальный сишка жарылды, нехта вару. C4 мен андай жарылмайтыр. Білмеймін ғой, білмеймін. Нехтың адамдарына любой зат шығады. Эй, ане, ана үй ғой не? Алдымызда қара, металлический. Я-я-я, осы ғой 100% C4 мен жарған жап жаңа. 100% осылар ғой. Я-я, сишкімен жарып атыр. Рейдблок маңандай берілді. Ей, анақтан тесіп шықты анау. Қаптаннан тесіп шықты. Застройтіп сағаннан, походу. Міне, мен жақтан тесіп шықты. Ішінде. Есік қойып атыр. Міну керек нан үстіне, қалайда. Ше, топ кету керек от. Топ кету керек, го-го-го. Одного убил. Шиндебрю. Хорош. Нищемилют, скраб, нищемилют. Бернал. Тихо. Самый важный за тардараш. Самый важный за тардара. Тихо. Гараж клир. Миллион молток. Молток тарбезги. Он дарат киригемис. Тихо. Ё-моё, на заталанку тиргенис. Мин, юга парк пойтам. К чумине. Уширды. Хорош. Нангдеген затворикин. Топливо сор. Самое главное, аналар келіп қалмасын, үйден ешкім тіріліп қалмасын. Соң барлығын қарап отыр. Миллион ресурс. Так. Енді бес проблем скрап деген бізде. Сишкі жоқ па, дұрсақ тұрыш? Мылтық құрсын ан. Так. Сишкі жоқ екен да? Йо-майо. Мылтықтың түр-түрі бар неқта. Неқта ака жатыр, міне сера, метал, анау-мынаулар жатыр. Так, жақсыналар, мусор екен, серьезно, мусорлар тастайық. Так, ема миллион компонент жатыр у нехты. Надо сломанный берданкілер лақтырайды да, оның орнына хазматтар алып бөтекші. Екі хазмат жетеді, кеттік ол. Есе че, тағы бір подход жасай қойырмыз. Бір талай затты имей тету алтық қой, енді бізге зірпчісті өйіршісі олар керек тек. Ема карга шықты, кеттік тіптіке каргаға. Ботылар жоқ қой. А, бар қой. Давай. Секір. Эй, ну секірмен алып бірген. Өлдің бәне? Правил, басым секірм. Сен калашың менде. Так, надо 25 секунд, надо 25 секунд. Екеуде бірдей екен. Барлық заттарды лутатетіп болғаннан кейін Леонның үйінде шаруалар шық болды. Соған кетік болды. Мен без Леон үйге кетуім керек болды. Мен үйде деген сетхомым жоқ. Прикиньте, жерге сетхом қоюға ұмытып кеткенмін ғой. Даже постель қоюға ұмытып кеткенмін ғой. И осы корабльдағы лоткімен үйге бару керек болды. Ең жақсыларынан бізге турель. Берса үйге құрастыратын. Бізге самый главный. Ресурстар ғой, міне как раз стенк бар, менде не изучены, и мынау бар, бұйырса үйдің сыртын қаптайтын боламыз. Ну, нормально. И мынау қа нефтевышкадан айналады ғой, нормально. 50 топлива негізінде ұрым, мына қа дейін жету керек. Опана. Так, мынау нормально. Так, МВК есікті біз үйге барғаннан кейін изучать етеміз 100%. Ал, кеттік ал. Так, нормально.
Опана. Лодкасы тұр. Так, F-25-ті. Понял. Понял, мынау алаң қазір выселять етеміз. Үлкен лодка. Мынау деген үлкен лодка по-любому нефтевышкаға барған мынау деген. Үй деген ондай қатты емес екен. Ух, ё-майо. Мынау мені өлтіріп тастайды ғой қазір. Не? Білмеймін, мына ойынды көп ойнағаннан ба, или 5 күн бойы видео түсірген соң ба, до того миым кәм забитый ма, или шаршап кеткенмін ба, до того жаман тупиететін болдым соңғы кезде бар, өздерің байқап отырған шығарсыңдар, жаңа жерде мен лодкадан секіріп кетуім бе деп ойлатын еді, даже бар ғой. Білмеймін, X басып орындаусыз жүрге деп ойлатын еді, вообще миым жасамай жатыр жерге, серьезно айтайын. Так, мен мынақта деген коптер көрген сияқты едім жоғары жақтардан. Атпен ғананың үй жағына қайтадан бару керек, не-не-не, рейд етпеген мені. Жаңағы өлтірген бала маған негізі труптардағы заттарды қайтып берем деді, есіле келсең. Соған қайтадан бара жатырмын коптермен. Тихо, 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 это Деликс, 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 Деликс. Тихо, тихо, тихо. Ё-моё, мына ол емес екен ғой. Мына жерде кәдімгідей де непонятка кетіп қалды, анау маған қашан келесің, бері жүрейін затыңды деген әңгімелер айтып отырды да, и қасында досым мені күтіп алды. Досым мені таныған жоқ, мен оны өлтіріп тастадым, ол мені өлтіріп тастады. Мына жерде бірақ келіп мені тірілтті, бірақ затымның жартысын берді. Залутал мой труп? Окей, пацаны. Өздерің келмесеңдер, мен қазір өзім алып кетемін. Так, мыналардың қасында Деликсің деген ондай қатты аталмайды, вообщем, да? И жаңа қасында дос баласы вообще ноль. Қазір маған, вообщем, Леон келу керек. Мен пока что оған дейін бұлардың үйіне дайындалайын. Бұлардың основной үйі осы міне. Так, үйге бар, пока үйді улучшать істейік онда жігін. Мен рейд етпетпес үшін. Менде деген скрап көп та. Ойлап отырмын. Сразу үшінші версияға скрафт етіп салсам қалай болады екен. Дәл осылай үшінші верстакты скрафт етеміз енді. Басқаға айтеміз. Так, енді үшінші верстак қоятын бір жерді табу керек, мыналардың барлығын дұрыстау керек. А жоқ, мына жақ, ну нормально сияқты ол меніңше. Вот. Вот, идеально. Все, болды, үшінші верстак қойылды. Так, гаражка бізге қаз үйе толтыратын. И потом МВК есік қайдақта манағын. Так, МВК есік керек. Сынақта мана разрывной бар еді. Опа, мне разрывной. Найс. Нормально, самый главный заттарды изучать толтық. Как бейірсе осылардың барлығымен толтырамыз ғо. А, менде МВК есік изучен екен ғо, прикинч. Так, үйде керек емес. Компоненттердің барлығын переработ кетап, метал шығарып алғаным дұрыс еді негізінде бар ғо. Мына жақта көршілер мен кәм жылы екен кәдімгідей бар ғой. Үйлері құртақандай бірақ. Мына былай-былай коптермен ұшып жүр. Бұйырса барып сөйлесіп көру керек екен олармен. Олардың барлығында мен пока что бар да буферді. Негізі таспен істегім келіп тұрған жоқ, сразу металмен істеп тастағым келіп тұр. Мен енді үйім бар ғой, пирамида болайын деп тұр едім, по-моему. Походу солай шығар. Мыналар деген онлайн ба екен қазір? Если че бұлар онлайн болатын болса бар, мен жоқ, мыналарды бірінші мыналарды емес, арғыларды бақытшы ету керек. Ше, идеально. Потолокты двойной қылатын шығар мен. Типа мини клан дом қылып жатырмын енді. Үлкендеу клан дом қыла алмайтын шығармын енді, оған көп ресурс керек, но бірақ сонда да. Сонда да почти сондай қылып жатырмын. Но менікінде нормально болып шығып жатқан сияқты.
Қазір әлді де үлкейтеміз бұның несін буферлерін. Пока что бұл жетеді енді. Так, неше метал қалды менде? Негізі жетіп қалатын шығар деп отырмын. Тағы да бір слой жасатсай. Так, айтпақшы мен ұмытып баратын, емайым. Толы гандраптор скрафтиту керек бізге қаз үй үлгеннен кейін. Қаз мен бірінші город бандитстен зат алып қайтайын металдар. И потом содан кейін толтырып ловушкалар устраивать етем. Үшін рейд жасағанда әйтеуір ловушка түсетіндей қылып. Так. Қай жерде скрапқа метал принимать ететін жер қай жақта? Мынау деймін походу, да? Осы емес па? Бірталай тұратын сияқтымыз анандай тұрмыз. 30 000 медал шықты үшім, 3 000 скраптан. Ну, нормальный сделка сияқты менің ойымша. Кеттік үйге барайық, үшім гантраптор установить етейік. И потом жаймен гантраптардан кейін бұйырса жаймен рейдке дайындалатын шығармын деп ойлап отырмын. Та, бізге 10 гантрап керек. Так, осылайынан лутовойға біреуін қоямыз. Так, дәл осылайынан біреуін қою керек. Есік былай ашылады ғой қазір, да? Так, давайте былай қойып қояйық. Не осыдан былай қойғым келіп отыр. Давайте осылайынан қойып қояйық міне. Мака, натуре ловушка үй болды мынау деген. Дәл осылайынан басын көріп қалмас үшін. Опа міне. Үйін тағы қойып қоямыз қазір. Мәссаған андай қылып та қоюға бола ма не? Так, шы. Үйіміз полный ловушка болды. Үйде деген 10 гантрап тұр. Әрқай жерде, әр жерде 2-2-ден. Есікпен рейд жасайтын болса, полибомы гантрапқа ұсталады. Ал қапталдармен жасайтын болса, енді бұл көріп тұрсыңдар ғой. Миллион буфер. Әлі үстіңгі буферді істеген жоқпын мен. Үстіңгі буферді істеп шығу керек. Так, Леон келді ал. Мен қазір Леон заттарыңды киіп алып, полностью. И коптер іздеп қайту керек, тіп-тіке барып. И потом содан кейін манағы үйге рейд жасатсаймыз. Мен саған айттым уже. Қараш, үйінің алдында адамдар жоқ па? Бір ойып жатыр ма? Е, антира деп соқ болған. Рейли? Адам шықты енді. Ұқтап отыр антира. Ұйқы шықты адам? Е, бұл бұл. Бір жермен шықты. Бәлі. Бұл қараш базар. Үйден ракеталарды, аномалаларды... А, үстінен келді ананың. Шеф келді. Вообщем, шеф келді өлтіріп тұрды ананы. Мен де өлемін ана жерде, походу. Чима, мынау читак, походу. На жерде біз коптер тауып, үйін қарап кетуге келдік. Атсамызды ойлаған жоқ, шыны керек. Қайдағы жоқ, манаға шеф деген адам, білмеймін, қатты атама, или читер ма, бір құдай біледі. И біз сол үйге рейд жасағын білді, мен жаман рейд жасағын білді, поэтому бізге жаңағы шеф мешать етпесін деп, сонымен договориться еттік. Ол мынақта деген монета деген зат бар, менде 101 деңгейлі монета болды, соны соған бердім. Бізге көмектессін прикрывать етіп, и... бізге мешать етпесін деп. Так, в общем, договориться еттім ал шефпен. Если что, прикрывать етем дейді. Зорға дегенде коптер таптық, ё-моё. Манағыдан кейін бар, коптеріміз жоқ енді. В общем, 4 ракета, 10 сачелмен баратын. Жаңағы шеф деген бізді прикрывать ету керек, в общем. Менің ойымша нормальный рейд кететін сияқты. Көрек окопной болатын шығардың ойдамын. Енді менің заттарымды алып кетті ғой мана бірталай затымды. Так, вижу дейді бізді. Анау прикрывать етеді, в общем, қаптал жақтардан. В общем, сен кішкене менің қасымда бол енді. Ана мен көріп тұрмын дейді. Кровати дейді, соған қарағандай үйінде походу мыналар. Разырмын жоқ қой сол. Есікті қарап отыр. Есікті қарап отыр. Сен рейдблок алмай тұрған кезде үйге барып қайтқаның жақсы еді негізінде, ё-моё. Е, базар жоқ е. Совершил суицид дейді анау. И... коптерді ал, коптерді ал, үйге барып кел бар. На, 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 на. Үйге барып кел. Мә, коп... нені алшыш? Алайын деп тұрмын. Үйге барып кел, үшім. Ка, анау үйден шығады. Тезірік, тезірік үйге барда разырыной жаса. Рейдблок мыналар ешаққа қаша алмайды ғой, дұрыс қой. Бірақ есік қоя алады мыналар. Тезірік, тезірік үйден разырыной жаса. Мә, разырыной сенде не изучено ғой, ё-моё. Ондай болатын болса бар ғой. Үйдегі сачелдердің барлығын алып кел онда. Ракета бәрін. Ема, МВК есіктер толтырып саған мынау бар ғой. Давай, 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 давай. Арттан біреу келді. Шеф өлтіріп тұрды мені.
Йо-майо, жаман ішім жаңын отқан қараш, кәм дәл өшерді видеоң қарау отырында, кәм таттауы гнилой адамдар дейімді, орыстар дейімді, барлығы емес енді осындай адамдарды айтып атырым. Өтірікті кәм бейтіңе қарап тұр өтірік айтады ғой, йо-майо. Әди аттасат мені, жаңа байқа отқандар болса, серьезны әди аттасат, қалай ол мені білмейді, если мен сөз жерді рейт жасып жатсам, дұрыс емес па? Дұрыс, конечно же. Мен сіздерге обещайтем, да, келесі видео, или одан кейінгі видеода, осы шефті тауам үйін полностью рейт етіп кетем, соны видеоға түсіріп алам, барлығыңыз обещайтем жеге. Йома, такой қазда просто чорт қо бейтін айтын, чорт. Ой, йома, ұмытып кетіппін ғой, мына жерде деген мен әлге дейін сенген жоқпын, мені деген білмей атпастаған шарды ойладым жаңа шеф, қайтадан бардым. Ішінде біреу жүр, анау бері қарай расшату мүмкін қазір бізге қарата. Екеуі онда аналар ғой. Үйінің сұртында, үйінің артынан шатқа біреу. Ред блок. Үйінің сұртынан қарап тұрым. Айнап кетіп. Ажо қашып барады. Үйінің сұртында келісетіп атыр біреу. Ойла, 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 ойла. Шеф қой мынау. Қалай өліп кеттің алар, не істеп жүр? Шефтің қасына бір адам жүгіріп барды. Ар жанымда. Алдап кеткен онда кеттік жүр. Анау атса тұр әлі аналармен. Келеш, тапырлақташ маған қазір. Блин, шефті өлтіріп тұрсады. Ракеталарым, сешкілерім бәрі кетіп қалды аналарда. Шефте кетіп қалды. Анау-ка, үйіне қарата тасыйды ғой. Екі адам келатыр менің артынан раш деп енді. Походу хан анам. Өлдім мен мына жерде. Еще осындай кездерде кәдімгі әдемі атысып кетеді ғой бұлар енді. Йо-майо. Соның сен жаңа шеф өлтіріп тастағаннан кейін қасында тағы бір адам жүрді ма? Үшеуі жүр. Біреуі екеуі ана жақта тұрды да, артынан бір адам қашып барады шефтің. Дәл көрген ғой ана шефті. А типа үшеуі жүр да сонда да, кәм атқан жоқ бір-бірлеріне. Анау білмеу үшін қашып барады біреуі екеуі. Ага, ясно. Шо нокнул? Там зуб жахнул. Има, и дигин кем, через иск пару вот надо даш. Нам и дигин изи бах сетцем с чисто немен. Сачельмен, искмен. Көрсетке үйіме рейт жасайын деп жатқан кезде қапталда біреулер рейт жасап жатыр екен. Как раз Леон соларға жақын жүрді. Соған тапалақтырымда антирейтке бардық. Атысып жатыр анау. Қай қатып жатыр да, аспан қатып жатқан жоқ па? Походу разрывной мере часа отра, ну. Шеф взорвался, дить. Узюзин жар жирт, ну, я. Мин ракета ларма, ну, дигин. Шугрик. Индиго там шата, я. Шефко. Хорош. Оно до конца дорежит эту грига, ну, дигин. Ну, лутовый негр питкин уже. Покалю ресурс спину тур, ну, дигин. Кир. Қайда жаң, өз-өзін жар жүрген адам қайда? Мені, ракеталар мен. Все, болды, мен де барлық зат. Не бар. Так, шкафы қайда, мынан застрой кету керек. Походу, шкафын сындырған, нол ойры. Я, шкафын сындырған екен. Так, неха қойып түсін шкафты. Так, застрой кететін. Емаш. Налар бар ғой, өшіме. Заттарын барлығын алып кетіп қалған. Хоть осы заттарды алдық, давай. Алайық, я бірталай заттарды алып кетіп қалған, вообще затта деген бар ғой, шкафында нөл ғой, прикинь. О, 25 бабовка. Сату керек мына жерден тезірек. Анау келіп қалады қазір. Кеттік жүр. Найс. Ракеталарымыз бар 6. Так, 6, 7, 8, 9 ракета бар, в общем, бізде. И 220 разрывной. Чтобы жарылып кетпес үшін. Базар жоқ. Қайда жатыр? Йо-май, не деген қопырау мынау деген. Опана, миллион. Мына жақта прикинь, мына қарай, бірге кір. Имам, мынаны резетин де жүр қой біз деген. Мә. Мына что за үй мынау деген? Ема 40 мың алшы. Мә, 2600.
брониктерді қара сен. Тұра тұр, мен өші түсінбедім, мынандайға еге, мынандайға өші. Қуану керек па, елі жылау керек па, зәт, но. 4 сачелдіге, бірақ негізінде 2600. Нормально? Нормально, бір рейтіміз үшін птичке қойылды онда бір рейтке. Бірақ мына ящиктердің ішінде тұрған изучениелерді қарашы сен. Күлгін келіп тұр, мына изучениелерге. Так, зәт изучателмеген бізде. Сау болсын, барлығын изучатит оламыз. О, үлкен печка, 10,000 тас барлығын алшы. Алшы нақтан барлығын. Все, можем идти сосын. Так, забор қалай тұрады. Коптарды кіргізіп қойш. Әлі емес бірақ. А, шығып жатқан кездегі ма? А, ше, понял. Да, бізде үлкен печка бар, и үлкен МПЗ бар, в общем. Барлығын үйдің алдына қойып қояйық. Так, ше, идеально. И печка осы жерлерде болатын болады. Все, идеально. Бұйырса плавить ететін идеально. Так, енді коптермен барып нормальный жерді фармить етіп қайту керек. Мәс саған. Кім керек жүрсе отыр? Бізге ресурсы не помешает. Найс. Ішіне кірді. Ішінде жүр біреу. Ішінде біреу жүр. Ішінде біреу жүр, в общем. Так, анау екінші тажан қарап тұр ма екен? Я, екінші тажан бізді қарап тұр, анау стеклодан, в общем. Мен сот сүрдім. Өлтірдім біреуді. Екінші ор. Сен өлтіріп тастады ма? Шықты. Минус 30. Екі рет жесткий хит бердім ананың басына и теласына. Ана үйге қарата кіріп баратыр. Сен тезірек келуің керексің маған. Ана үйден шығу мүмкін. Ана үйден шығу мүмкін ана. Ема, кәм прицел қаңғыдай. Жос китовать еттін. Хорош. Білмеймін, екінші саяқты екен. Так, труптарын тексеру керек. Екі сачел. Ойбай, не бар? Қас? Рюкзак. Так, рюкзак қалай ашады, тұра. Опен. Так, керек заттарды салып тастадым. Найс. Тезірік. 8 скоростной ракета. Ема, танкы жарып тастасақ болады біз, бар ғой. Тасу керек, тезірік. Бірінші үйге апарып тастаймыз, аналар қазір үйге апарып тастағанда бар ғой да. Жаңағылар қайтадан келуі мүмкін, мен қолыма ракетамен келемін қазір. Екінші подход кеттік. Так. Үйдің алдына келді мыналар. Атпен шауып келді. Дәл үйдің алдында біреу. Өлтіріп тастадым біреуді. Екінші досым білмеймін қаяқта екен. Ема. Жоск өлтіріп тұттың мені, тигар деген. Тезірік шықшы. Ну, кәдімгі ракета. Йо-майо. Тезірік шық сыртқа. Үйдің сұртында не лесенса қойып атыр. Білмеймін қаяқпен рейд жасап жатқан. Үстінен ұрып жатыр, вообщем. Лутовойдан ұрайын деп жүр мыналар. Сен өлдің ба не? Жо, өлген жоқпын. Мен ракетамен өлтіргім келіп тұр біреуді. Мен есікті ашсам, мынау маған бақыт жетіп сол мүмкін, қара. Ракетамен тұр алдымызда. Мен есікті ашсам, ары қарай кетіп қаламын. Мынау маған атады қазір. Опа, давай шық. Біреу кетті ма? Біреу кетті, екіншін ал. Қазіне. Бля, жана қашып барады сол жаққа, үй жаққа. Бля. Жүгір. Өлтірдім. Давай. Тартыл үйге қарата. Шық тезірек үйден. Заталып шық тезірек анда. Синк қойып тұсау керек. Синк алып шық. Сегіз сишка. Синк қайда? Қара, үйдің ішінде ешіктерде бар анда. Кішкентай ешіктерде бар. Бергі ешіктерді қараш.
Найс, алып кел, соны солда жетет. Или екеуін алып келген дұрыс еді негізінде. Так, осылайынан біреуін қоям, екіншісін жалғап жүреміз. Тезірек кел. Үйде болу керек, үйде болу керек. Тезірек. Қара, бәрі жерде. Так. Фух, все. Найс. Ема, үстіндегі тұрыптары, ода да бірталай сишка болды анау деген кәм. Алты сишка? Емай, но чисто лутовый мағарата жар жүрт, прикинь. Так, но біздің білмейм, қайықтан білгенін. Мен үшім, қайтадан ракетамен дефтету керек болды нан деген қазір. Все, қазір енді редблокты күтеміз да. Сишкілерді анақта іште кішкентай ешік бар, соның ішіне салып қой. Стактетіп қой бәрін. Үшім бар ғой, бұлар сыртпен кіре алмайды сірә. Мына трубтардың барлығын қарап шығу керек. Редблок күтеміз да, застор жетіп тастаймыз үшім. МВК-ға застор жетші ана, білесің бе, ана жақты. Таш кетеді. Может, это ты лох? И чё? Это защита? Как чё я такой? Может, ты лоханулся? С 10-20 сачелями, сишками. На нахрен. Сжата она. Ема, үйіміздің үйде бар ғой да просто миллион взрывчаткалар бар. Мыналардың барлығын алып миллион. Аналар келмей тұрған кезде коптерге отырып, барып рейд жасап қайту керек өшім. А то мыналарға бізді рейд етіп тастайды. Жо, басқа үйге. Так, мына жақтан өтеміз да тезірек разгон аламыз да. Хоп. Үйдің ішіне, самый главный үйдің ішіне. Үйдің сыртында күтіп отыр, қарашы, мына жақпен кетіп қалу керек еді, мен біліп едім бар ғой. Менде идея. Өл тезірек. Сыртқа, мен қасыма келді, өл да, басқа жерден шық, мен саған тп беремін. Редблок болмай тұрған кезде. Давай, тп қал да сразу. Давай, хорош. Все. Енді өшелерден бір, хоть бір үй тауып аламыз да, рейд етсеміз так. Блин, с хайта данной не хаура трах, да? Давай, гульш тогда. О, хорош, просто идеально. Все идеально. Так, сачильвар. Мана и чё я? Стинки мен каптал трон? Гуд кит тухом надо идун гасан, бергил. Точно, мной тратор. Аш кирик маган. Кенка. Таса гнева сейчас хончок ко. Блин, нам сюда и лестница ларгой лган, прикинь. Браги сектир сау. Мүмкін үстінен рейд жасап кеткен шығар. 500 хп-дан бәрі. Все нормально, окей. Я мына үй деген рейд етілмеген. Так. Центр мынау ғой. Ракеталармен ба, чисто. В общем, мына үйге рейд етсең деп отырмын. Нормальный үй болып тұр, но кәм. Буферлер көп. Іші полибом метал шығар деген ойдамын енді. Антирейдер маған бәрі так. Іші метал шығар мен ойымша. Ох, ё-майо. Чё за дом, но? Жа, ішіне кірем. Сишкімен ұрып жүрейін. Неше сишкі беру керек, наған деген бір алтауындай беру керек ау деймін. Жоқ, кішкене қыпсын азайттым ғой мен жаңа. Кішкене разорнымен давить етейік. Так, неше қып салды. О, найс, разорнымен давить етеміз. Шкафтан шықтым ау деймін, походу. Үшінші верстак көріп тұрмын, я? Ішіне адам шықты, ей. Алло, онлайн ғой мынау деген. Шықта өлтіріп тұрса, ішінде бір өзі отыр. Мобил? Тима. Бля. Я бізге рейд жасап кеткен бірген. Емайо, просто не деген видео, құдай сақтасын кәм, өзім монтажда отырып жаңа қарап отырмында барлығында, емайо, не олған, не болған жоғында, сіздер деген бірталай кадрды көрген жоқсындар. Но, мен ойымша әдем видео шыққан сақты, мұна видео енді 8000 лайк заслуживает деген ойдамын енді, сендер 8000 лайк басат шарсындар. Соңғы кезде қазір YouTube деген менің видеоларымда рекомендацияға шармайтын болыпты, көп адамдар қарамайды, көп адамдар лайк баса алмай жүрген шығар мүмкін.
екеуінің біреуі. Енді осындай 5 күндік жасаған видеом сіздерге ұнады деген ойдан жақсы сарация еттім. Енді бұл жерде үйінде онлайн екен вообще білген жоқпын мен, ешқандай да дауыс шыққан жоқ. И потом біздің үйді рейд етіп кетті манағы адамдар. Осымен менің жобам бітті. Сіздерге адам рахмет.